Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҭынчроуп. Аусзуҩцәа рыбжьы ныҵакны еицәажәоит, аха ирзаанкылом ирҿыкьаса ицо рылаӷырӡ. Уажәы-уажәы иргәалашәоит Даур Инаԥшьба идҳәалаз ахҭысқәа. Иҵаз аԥхара, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, илафҳәашьа. Иусурҭатә ҭыԥ иахәаԥшуа ирызхаҵом, иара ари ауада уаҳа дыҩналом ҳәа. Даур Гант-иԥа аус ахьиуаз уааҩнашылар, улаԥш зхугалак зегьы анапсаргәыҵа ианушәа, иԥсҭазаара зегьы убла иаахгылоит. Араҟа иҟоуп ианашьаз аҳаҭыртә шәҟәқәа, иҭацәуп иахьа аус ахьиуаз астол, ирцәоуп икомпиутер, еиҭымха иқәуп иқьаадқәа. Дахьыҟазаалакгьы изанааҭ агәыбылра ицын. Есыҽны аҭыхрақәа, еиуеиԥшым ахҭысқәа рыгәҭа аҟазаара, аинформациа аизгара, уи обиективла азнеира. Раԥхьа аусура уахьалаго убригь раԥхьатәи абзиабара иаҩызоуп уанқәыԥшу. Уанқәыԥшу, нас, абзиабара аҟами, 16, 17, 18, 20, убри иаҩызоуп. Сара ажәабжьқәа рҟны салагеит 80-тәи ашықәсқәа рзы иҳаҩсыз ашәышықәсазы. Убри инаркны ажәабжьқәа рҿын аус зуеит, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ара напхгарагь зныкымкәа, ҩынтәымкәа исыдыргалахьан даҽа ҭыԥк, даҽа маҵура ҳаракык, маҷк акорреспондентра еиҳау ҳәа, аха сара уи акорреспондентра, ажурналистра еиҳау даҽа маҵурак ыҟоуп ҳәа са схазы исыԥхьаӡаӡом. Убри аҟынтә иахьа уажәгьы ажәабжьқәа рҟны аус зуеит. Ус азҵаара цәырҵыр ҟалоит, умааԥсаӡеи, угәы ахымшәаӡеи ҳәа. Сара иаахтны ажәа дууп ҳәа акәым, ииашаны исҳәоит, сгәы ахымшәаӡац, иахшәарангьы иҟаӡам, избанзар, сара абри аусурахь санаауа, ауаҩы џьара аусура данцо, ицәымӷны дцозар ҟалоит, мчыла дцозар ҟалоит, иҟалалакгьы асааҭ 5-6-нӡа сусураҿ стәаны аҩныҟа схынҳәындаз ҳәа. Сара ус сыҟаӡам, сара абра аныҳәак ахь сцошәа, есышьыжь аусурахь саауеит. Ирацәоуп ахҭысқәа, ацәгьара аганахьалагь аибашьраан, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ азыҳәан, аха сара сзыҳәан ныҳәак иаҩызан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аделегациа ду напхгара аҭо Никарагуа, Венесуела, Кубаҟа данцоз, сара журналистк иаҳасабала убырҭ рцара, раара, рныҟәара, рцәажәара аԥсуа телехәаԥшрала идсырбартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьсиҭаз, сара уи ахаан азыҳәан исхашҭӡом. Даур Инаԥшьба аусурахь даауан зегь раԥхьа, асааҭ 8 ҟалаанӡагьы. Занааҭ гәыкалаҵәҟьа бзиа избоз, ахаан згәы ахымшәоз, аҿарацәа ирывагыланы змикрофон аашьҭыхны аҭыхрақәа рахь ицоз, еснагь узықәгәыӷшаз ауаҩреи аҳалалреи рыла ибеиаз, зыламыс уаҵашьыцыртә иҳаракыз Даур Гант-иԥа ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәон. Даур Инаԥшьба аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы инеиԥынкыланы 30 шықәса инареиҳаны аус иухьан. Иара дравторын адырраҭарақәеи анҵамҭақәеи аочеркқәеи, имҩаԥигон ишиашоу ицо аефирқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәабжьқәа редакциа редакторс даман. Даур Гант-иԥа иҩызцәа ирцәыцәгьан, еснагь рааигәа иҟаз, жәаҟәышла имҩақәызҵоз ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Аԥсуа милаҭтә журналистика амилаҭтә кадр ҳәа аӡәыр изуҳәар ауазар, Даур Инаԥшьба аԥхьа дыргылатәуп. Дыҟоуп ҳәа сыҟам аӡәы интеллигентк, нхаҩык, дусуҩыма Даур Инаԥшьба дыззымдыруа, ианҵамҭақәа ирыхәамԥшыцыз. Зехьынџьара иара дыԥхьагылан. Уажә иара иахьынӡаҭыԥу сыздырам, аха Даур Инаԥшьбеи сареи ҳаибадыруеижьҭеи сынтәа 45 шықәса ҵуеит. 80-тәи ашықәсқәа рзы ҳаибадырт, иареи сареи ԥсҭазааратә мҩак ҳаицанысҭ ҳәа зуҳәар алшоит, избанзар, Аҟәатәи атехникум, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Москватәи аҳәынҭқарратә университет ҳаицрылгеит, убас шықәсык, ҩышықәса бжьаҵаны ҳарҵаҩцәа аӡә ракәын. Ара аусураҿгьы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟынтә арахь даниасы, ажәахәы игәыҭаны ажәабжьқәа рҿы инеимда-ааимдо, иахьа уажәраанӡа аҵыхәтәантәи амш азынӡа ус еицаауан. Даур Гант-иԥа Инаԥшьба раԥхьаӡа дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Анаҩсан, аҩбатәи акурс аҿы дыштәаз диаргоит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Уи даналга ашьҭахь, ԥыҭраамҭак аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. Ашьҭахь ажурналистцәа Даур Инаԥшьба, Руслан Ҳашыг, Енвер Арџьениа агазеҭ аҟынтәи Аԥсуа телерадиоеилахәырахь аусура иаарыԥхьоит, рыхҩыкгьы аусура иагьеицалагоит. Даара иуадаҩуп ԥсҭазаара абжак иааидкыланы иуԥхьаӡозар, Даури сареи ҳаибадыруеижьҭеи 45 шықәса ирықәуп иахьа, убри сыԥхьаӡон. Иареи сареи ҳаибадырит 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз. Сыздыруам, иара Ҷлоутәиан, сара Слахнытәиан, аха жәытәнатә аахыс ҳаигәылацәазшәа, ҳаиҷшазшәа пату еиқәаҳҵон. Сара изгәасҭар сҭахуп, иара убас ҳара раԥхьа аусура ҳцеит сшалагаз агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны. Руслан Ҳашыг, иара сара убра аус шаҳуаз ҳаиасит аԥсуа телехәаԥшра ашҟа, уи 1990-тәи ашықәс азоуп. Даур хабалагьы иара иусура, иԥышәа, насгьы изгәаҭатәуп иахәҭоу аҵара шимаз, Москватәи аҳәынҭқарратә университет далганы дааит, изанааҭтә ҟазара даара иҳаракын. Убри аҟнытәгьы, нас, сгәы иаанагоит, иара абра аҿар иахьа ателехәаԥшраҿы аус зуа, иацы иааиз, жәацы иааиз дрывагылан, есымша ицхыраара рыдиҵон. Корреспондентс, арратә корреспондентс, аинформациатә ҟәшаҿы аԥсуа редакциа аредактор хадас, астудиа директорс, аинформациатә политикатә программақәа рхҳәааҟаҵаҩыс. Инапы рылакын еиуеиԥшым аҟәшақәа. Аус иухьан Аԥсуа радиоаҿгьы. Дахьыҟазаалакгьы еснагь иааирԥшуан адисциплинеи изанааҭ абзиабареи. Аԥсны азы аамҭа хьанҭақәа рзы, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Инаԥшьба бџьарҵас икалам икын. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихырц игәы иҭеикуеит, аха абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба дҵаны иқәиргылоит ажурналистцәа аинформациатә қәԥараҿы руалԥшьа нарыгӡаларц. Даур Инаԥшьба журналистк иаҳасаб ала аус ахьиуаз Гәымсҭатәи афронт аҿы акәын, аха иара изныкымкәа Мрагыларахьтәи афронт ахь дԥырхьан. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчалаа дрыҿцәажәон, акырынтә аибашьцәа дрыцны аҭабиақәа рахь дцахьан. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥқәа Гәымсҭатәи афронт ашҟа акәын иахьаауаз, аха абра ҷыдала изгәасҭарц сҭахуп, Даур иара убас Мрагыларатәи афронт аҟны Тамшь иҭихыз акадрқәа урҭ хә рымаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, усҟан иҭихыз аҷкәынцәа еиҳараҩык иахьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Насгьы абри, уажәы убра даҽа ҷыдарак азгәасҭар сҭахуп, убасҟак ҳаиҩызара, ҳаизааигәара ыҟан, абра аҭыхратә есыҽны, шамахамзар есыҽны Гәымсҭатәи афронт ашҟа ҳаауан аҭыхратә гәыԥқәа. Абри цәалашәарак анҳауаз ыҟазар ҟаларын, абри нас аҭагылазаашьақәа уадаҩын, иҟалон аснаипер данҳаихсуаз, мамзаргьы аиҿцәажәарақәа ҳанрылахәыз, аҭагылазаашьақәа аԥсҭазаара ашәарҭа ианҭанагылоз ыҟан. Убри аҟнытә ашьыжь аусура аҟнытә, летучка ҳамҳәои, абрахь аҭыхра ашҟа ицоз лакҭала ҳааибадыруан. Иаразнак са издыруан, иара дцар умак ишиҭахымыз, мамзаргьы са сцар иара ишиҭахымыз. Убри ҳаилибакааны абрахь нас аҭыхрақәа рышҟа ҳаауан. Исҳәар исҭаху, иахьа Аԥсынра, аҳәынҭқарра, ателехәаԥшра зегьы дҳаԥхеит, зыламыс даара иҳаракыз, зуаҩра дуз ауаҩы игәалашәара ҳара ҳгәаҿы наӡаӡа иаанхоит, уахь акраҟазар уалхымзааит, Даур, уԥсы ҭынчзааит. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус иухьеит Даур Гант-иԥа. Аха зегь раасҭа дыззааԥсахьоу ажәабжьқәа рыҟәша ауп. Аӡәырҩы ажурналистцәа ҿарацәа иԥышәа рымеидахьеит. Аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыратә абиԥара ирхааны Дука ҳәа иарҳәон, аиҵбыратәи пату иқәҵаны Гантович рҳәон. Про Даура Гантовича сложно говорить в прошедшем времени. Просто невозможно. Весь коллектив в шоке. Мы не принимаем эту потерю, мы не можем её принять. Кажется, что вот-вот и он сейчас придёт на работу, усядется за своё рабочее место, зайдёт в ньюзрум. Всегда ко всем был очень приветлив, и я была новым сотрудником, только пришла, он всегда со всеми приветливо общался, и в любой ситуации, он всегда был готов поддержать. Мы часто ходили, я часто снимала с ним съёмки в Министерстве обороны, мы часто снимали с ним вместе полигон. Он мне говорил: «Гугуца, туда не ходи, опасно, я сам пойду». Он был душой телевидения, и телевидение просто невозможно без него представить. Я не видела более жизнерадостного человека, чем он. Я не помню такого дня, когда б я не пришла на работу, и он бы не улыбался, несмотря ни на что. Очень много тёплых воспоминаний он о себе оставил. Даур Инаԥшьба иоуп аԥсуа журналистцәа рахьынтә Кремль зыбжьы ҩныҩхьоу. Аԥсныҟа ихынҳәны ианаа ашьҭахь гәырӷьарыла ирԥылеит. Ари ахҭыс раԥхьатәиин иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы. Иахьа, ҳәарада, ихцәажәара уадаҩуп. Даур аҟазшьа бзиақәа иман, апринцип ӷәӷәагьы илан. Иара иеиԥш еилызкаауаз дыҟаӡамызт аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы, Аԥсны Жәлар Реизароума, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭоума, аминистрцәа реилазаароума, аҭыхтә аныҟаз, абри абас иҟаҵатәуп ҳәа иаҳәара аҭахӡамызт, иҟаҵатәыз, иутәыз зегьы иара идыруан, акы узахымҳәаауа аматериал ҟаҵаны ишьҭеиҵон. Уи ахы дықәуҵар иаргьы мап иҳәаӡомызт, аха иара убас ҟазшьас иман, идырра ҵаулан, ишахәҭаз иҟаиҵон. Ганык иадицәылон ҳәа сара исгәалашәаӡом Даур аматериал аныҟаиҵоз. Иааԥсара ӷәӷәоуп аԥсуа журналистикаҿы, аԥсуа телехәаԥшра иамоу архив арра аибашьра иазкыз зегьы, иара иеиԥш хәыц-хәыц издыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иара иакәын убри аус адызулозгьы иахьа уажәраанӡа. Избанзар, убриаҟара дыгәрагоуп, акы днахыҳәҳәан иахәҭамыз, иара иҟазшьаӡамызт аҟаҵара. Ҳгәы далоуп адунеи азна, ҳхы иҭамкәа, ҳгәы иҭамкәа аӡәы ҳәа дҳацәцеит. Ахырҭ бзиахааит, аиҩызарагь ҳабжьан, аԥсуараҿгьы ҳаицныҟәахьан, аха иразҟы ицымныҟәеит аҵыхәтәантәи амш азы. Даур Инаԥшьба 30 шықәса инареиҳаны ихатә гәаԥхарала иира амш азгәеиҭомызт. Иаҳбац мшык изаҩызан. Избанзар, ари арыцхә марттәи ажәылара иақәшәеит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ԥсабарала ахӡыргара иашьҭамыз Даур Гант-иԥа аус ицызуаз иҩызцәа ари арыцхә раҩрыжьӡомызт. Уажә иахьа нас 60 шықәса схыҵит, уажә сышьҭахьҟа снаҳәуазар, иалухуеи азанааҭ ҳәа усазҵаауазар, ажурналистика сҳәоит, уи ажәа дуны акәӡам, ауаҩы ашьыжь аусура данаауа, иарбанызаалак азанааҭқәа зегьы бзиоуп, дусуҩума, дынхаҩума, дыргылаҩума, дхаҳәеиқәҵаҩума, дуасҭаҩума, дшьыхҩума, игәаҳәаны аусурахь дцозароуп. Сара есышьыжь сангылалак, сгәаҳәаны аусура саауеит. Даур Инаԥшьба ихуҳәааша, изукша ажәақәа рацәоуп. Иԥсҭазаара иалҵра харҭәаашьа змам цәыӡуп ателерадио еилахәыра аколлектив зегьы рзы. Уи ихьӡ ҳанҵамҭақәа рҿы уаҳа иҳамҳәаргьы, игәалашәара наунагӡа иҳацзаауеит. Аҵыхәтәантәи инҵамҭа ҟаиҵеит ажьырныҳәа 5 рзы, Гал араион атрагедиа аныҟалаз амш аҽны. Сынтәа ианвар 5 рзы иҟалеит даҽа рыцҳара дукгьы. Гал араион Ԥаԥанырхәа ақыҭан инхоз Ҷалариаа рыҩнаҟны иҟалаз амцакра иахҟьаны хәҩык ахәыҷқәа ҭахеит. Ажьырныҳәа 5 рзы иҟалеит даҽа рыцҳарак, иҳәон Даур Инаԥшьба усҟан. Иахьа ҳара иаҳҳәоит иара изы. Ажьырныҳәа 20 аԥсуа телерадио еилахәыразы игәыҭшьаагоу рыцхәны аҭоурых иазынхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.